Veel vaid mõnikümmend aastat tagasi olid Eestis ajad, kus piima saamiseks tuli tunde järjekorras seista ning poelettidel laiutas tühjus. Tallinna Ülikooli sotsioloogia teenekas professor Ellu Saar. Kelle nägu on vaesus täna? Vaesusest rääkides tuleb rääkida kahest terminist, absoluutsest vaesusest ja suhtelisest vaesusest. Absoluutse vaesuse piiriks on elatusmiinimum, suhtelise vaesuse piiriks on aga mediaan sissetulekust 60% ja mediaan sissetulek tähendab seda, et 50% elanikkonnast saab sellest väiksemat sissetulekut ja 50% saab suuremat. Kui absoluutse vaesuse määr on Eestis viimasel aastatel vähenenud, siis suhtelise vaesuse määr on pigem tõusnud. Ja keda siis ähvardab vaesus kõige rohkem? Kes on nende riskigrupid? Kui vaadata regionaalset plaani, siis on vaesusrisk kõige suurem Kagu-Eesti maakondades ja Ida-Virumaal, kus suures selle näitaja poolest need maakonnad edestavad Tallinnat näiteks kahekordselt. Vanusegruppide lõikes ähvardab vaesus kõige rohkem üle 60-aastaseid, kus suures selle näitaja poolest on Eesti Euroopa riikide võrdluses esirinnas. Kui vaadata peretoetuste süsteemi, siis see peretoetuste süsteem ei toeta sugugi neid peresid, kellel on suurem vaesusrisk, sest vaesusrisk on kõige suurem just üksikvanemadega peredes. Samas paljulapseliste perede ja kahe lapsega perede vaesusrisk on praktiliselt võrdne. Seoses vaesusega tuleb rääkida ka toetuste ja pensionide süsteemist. Kas see aitab vähendada vaesusriski Eestis? Selle poolest Euroopa riikide võrdluses jääb Eesti alla Euroopa keskmisest ja oluliselt. Kui Soomes ja Iirimaal ja näiteks ka Norras on toetavad erinevad toetused ja pensionid vaesusriski vähendamist 50% võrra, siis Eestis vastav näitaja on üle kahe korra väiksem. Seega praegune toetuste süsteem ei toeta sugugi vaesuse vähendamist ja eriti just riskigruppide vähendamist Eestis.